Awe ta un dia importante pa nos pais, caminda nos ta recorda e fecha natal di Gilberto Francois Betico Croes, pa algun, hasta e libertador di nos pais. Mientras cu Gabinete Wever Croes dos a celebr'e cu un acto protocolario den presencia di famia Croes, tin por lo menos un departamento di gobierno cu a lubida cu ta celebra Dia Betico awe. Nada mas y nada menos cu Dienst Openbare Werken Aruba, DOW, como si fuera poco, a lubida di hisa bandera na rotonde di aeropuerto. Normalmente sa hisa bandera riba dianan nacional, manera Dia Betico, tin ora hasta pa eventonan comercial. E aña aki a laga e rotonde seco y unicamente cuater bandera tabata waya den laira. Desde morto di Betico, tur aña ta celebra su hacimento y aña. Na aña 1992 hasta e gobierno di turno a decreta e fecha como un dia nacional, pues liber pa henter e pueblo. Esaki ta di 32 bia cu ta celebra Dia Betico y asina mes DOW a lubida di hisa bandera na un rotonde importante manera esun di aeropuerto.